Lo que me encanta de nuestro... Por aquí. Ahí está el barranco del Estamos monte. justo en la finca. ¿No? Así. Es bonito aquí, la verdad. Y ahí vamos. Desestresa full. Hoy viajo a Quito. Esta es nuestra, ¿verdad? Claro, este es el Y- sembrado de nosotros en Lindero. Voy muy animado, muy contento, muy feliz de Sí, que haya sí. sido una semana de mucho aprendizaje, de mucho trabajo. Estamos yendo con leches de Sandy fresquita Ha estado de cortar la chanta. para ustedes pues que padecen de problemas gástricos. Muy contentos de poder servirles, de poder ayudarlos. Tengan la certeza de que van a recibir un producto bastante fresca y pura. Muy bien.